Guys, I tell una, gbasgbos and woto woto concerning Sophia and Davido, e no go end anytime soon. And the reason why e no go end na fans. Bonsha! Na fans na im no go make am end. First of all, one of our guy, he come out with the full chest to come blast Davido. Boy, I understand say you come blast am, but I will talk something after I play this audio. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of you according to your time and location. I beg, if you never subscribe, quickly follow me, hit that button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video, guys. There's love in sharing. My people, if you dey watch me on Facebook, I beg press the button that said follow. From TikTok, follow me and try to dey leave your comment for the comment section. This gbasgbos and woto woto concerning Sophia and Davido and Chioma, how una see am? Because they say Sophia is ready full time to release the biggest shocking evidence and proof concerning the buying of Ifeanyi. I laugh. I laugh with the Pakistan language. Now, Sophia, first of all, this pikin wey e buy belong to Chioma. This pikin wey e buy belong to Davido, husband and wife. You are not in the house. Any other person wey dey talk something concerning the buying of Ifeanyi, eh? Make una dey listen to me, I beg una. Na guess all of us dey guess. We are not there. We don't know wetin happen. And we no go fit still know wetin happen. Dem say, dem say, now we go dey talk. But meanwhile, let me play this audio for una first. Make una hear wetin our brother dey talk about Davido. Now, if you be woman out there, eh? You be woman out there. You see say Davido dey near you. And you know say e thing no dey stay for one place. And you be woman. You know. Make una no vex o. Why una still dey open una leg for am? Make una listen. Our brother dey warn am why e dey get people pregnant. Just listen. Business getting anybody pregnant because you have your own selfish reasons of not wanting to be committed to one woman. You're a selfish person, and it's going to affect that child. Because what happens now is you now break up with this one. You have a child with them. You now go to another girl. You now see them have four, six different children that will not grow up with their father. Do you know the importance of a father in the life of a child? Yeah. Now, our brother dey quarrel with Davido when he dey get children for different women. The one we can count so far na three. The one wey dem dey call Amada. Then we call one Anita. Then one dey London. Three so far that we can measure. And now, the problem wey Davido get, I go tell una. As e dey travel so, upon all this baby mama wey dem say Davido get, because una sabi blame man well well. I no say wetin dey do good o. There is still girls out there wey dey do juju to charm, to catch Davido, to sleep with am, to get belle, to born for am. Then after wey you don get belle, people come dey drag Davido. Whereas now, una dey do juju, dey do charm to catch am, make una sleep with am because you want to born pikin for am. Now, our brother don come out dey blame am say, "Why are you having different children for different women? That is going to affect the children because you are not in their life, because children need father in their life. They need their papa. Growing up, normally it's supposed to be husband and wife put hand together and train the children." But now all these single mothers, some women choose to be single. Some women did not choose to be single. Some women actually want to be married. But because of the man wey they're married to, you go run leave them. They turn single woman. It's like Yul Edochie, Yul Edochie and May. May wanted to be a married woman. But Yul run. He abandoned her with children. He turned the woman to single mother. So there's a lot of women, single mother, it's not they want it. But some women now, they want to be a single mother with their full chest. They don't want to hide anything. Okay, Make we leave am, 'cause I go play that video later. Then make una tell me wetin una think about that particular wetin our brother dey talk, 'cause it's long. I'm going to play the video at the end. Please, always watch my video to the end. Always watch my video to the end, please. And share, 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 share. I'm going to play his video at the end of this video. Now, the matter wey carry me come out today, apart from Davido giving different women belle, we leave that one aside. Now, the deepest secret part of Ifeanyi kpai, na e carry me come out. People dey talk say Dr. Kemi dey beg Sophia, or e dey tell Sophia to come and release Chioma and Davido deepest secret. That they get something wey they hide, wey they no want make people know. And they want Sophia to come and expose it because Sophia is part of the family, and Sophia dey hear everything wey dey happen for that house. Hey, I say Chineke me, make una come see wetin person dey do person o. Dr. Kemi come out. I watched that video that day. E dey quarrel with Sophia, how Sophia dressed. That the dressing of Sophia was not okay. E open and reach nyash. E open the other one reach bobby. And is a mother. Wetin you think say pikin go dey think? Wetin you think say pikin go do? That's what she said on that video. I watch it. But now, they say get another video wey do. I never see that one. That she was begging Sophia or forcing Sophia or telling Sophia to please come out and expose Chioma and Davido deepest secret. There's something they are hiding. Don't forget, say, the same this woman, Kemi, don first tell us say Fanny is a girl, but they pretend to dey dress her like boy, and they pretend to dey plait the hair like boy. Say na girl, but they dey dress her like boy. I come sit down, come think, I say, "Ah, Dr. Kemi, be like say Idakwaranka, you don fall this one o. Why would they dey dress the girl like a boy? Why would they tell the world that their girl is a boy?" I don't get it. All na to drag Chioma and Davido. See, Zukwanike, make una just rest. So now, Sophia, you too come out want to expose Chioma and Davido. First of all, you say Davido doesn't pay your pikin school fees for here, that he cut Imade off of everything. Now, make I tell una something. If na true, Sophia talk. Before Davido go cut, if na true, I'm not saying it's true. I don't believe that. How much is school fees wey Davido no go fit pay? Ehen. So if na true that Davido cut Imade comot for school fees or expenses, Sophia must have done something very bad and terrible wey go make Davido make that decision. Because if Davido can buy you a house, buy you a car, carry you go expensive holiday, do everything for you, you call am the best father in the whole world. So why the best father in the whole world wey dey do everything for you will now decide not to pay school fees? Now, you say Davido no dey pay school fees, say na him papa come step in. Him father now start paying the school fees for am. It's still part of the family. Now, another thing wey I wan let una know, Davido said, you said he will never set eye on a pikin. Whether you do am for 1 year or 2 years, you no gree make he see pikin. You were giving him terms and condition, money to pay to see him own daughter. My people, men wey dey here, don't be selfish and be greedy. I know say some of una dey support Davido, you love am too much. Why some of una dey support Sophia? Most of them dey support Sophia, dey drag Davido. I don't know why. This is not dragging matter. This is news. Read it the way it is. No dey join anybody. Because all these things wey we dey do, we dey do am for people to learn from inside. So if you dey join Davido, dey join Chioma, or you dey join Sophia, we no go get to the root of the matter. Let us take the news the way it is and the way it come. If you be man, you dey pay money give your baby mama for that pikin. You dey spend money for them. And that same pikin, the woman cut you off not to see the pikin. If na you be Davido, will you still continue paying or you will not pay again? Is a question. If you dey pay money before, you dey buy everything, you dey carry them go holiday, you dey spend money, you and the woman come get small misunderstanding, maybe for back. E come dey prevent you not dey see pikin. Anytime you wan see pikin, e go dey take money for your hand. E come dey use the pikin as source of income, one pikin. If na you, will you cut off or you will not cut off? Some people will say yes, Davido will cut off because you dey pay money, pikin don dey show you. You go say, "Carry the pikin go now, make I rest." This pikin matter, you want the matter wey you wan even be dey tire me. Imade dey, Imade here, Imade here. Ogini, make una take am easy now. Now let Sophia be the Davido baby mama. The rest not dey there. Why be say na only Sophia dey reign? Have you guys bothered sit down and ask yourself? Because na she get wide mouth to talk. Na she sabi drag Chioma. Na she sabi drag Davido. Okay, make una come hear the latest. Hey, hey. Na this one we dey call Boysha. They don release the thing for her. Oh, see. This matter wey dey talk so, my hand and my leg no dey. I'm just reporting the news. So cut me out. Don't ask for my opinion because I'm not giving unity to you. Chineke m, don't ask for my pardon. I don't get any pardon wey I dey give you. Na you go decide today and put the comment for the comment section. They don carry another one come again today. As I dey waka pass for IG, I come dey listen to all the old gossip and comments wey dey drag Sophia and Davido. They say Sophia say he's ready to talk because Dr. Kemi said, "Please don't talk. Cover the secret." He say he no go cover the secret anymore, that he has to release. Don't forget, say Sophia talk say the reason why he no go carry pikin give Chioma and Davido is because they could not mind their pikin. Their pikins, e kpai for kpai kpai pole. And now, Davido no like make they mention that boy name on the media. And Sophia know wetin dey pain Davido. He keep on mentioning it. As I dey waka pass today, they don carry another one come out. Sophia said, and I quote, allegedly, according to wetin I hear they say, so Sophia talk am, I no hear it for her mouth, but they say na wetin she talk. But the court own, I see that one. That one, I fit not put allegedly because that one, I saw it. He make a post and giving a reason why Davido no fit take a pikin or share custody with the pikin because of wetin happen, the incident that happened in their house. So her daughter was not safe. Yes, that one is not allegedly. All of us saw the post. But this particular one can put allegedly because they say that's what she said. When Dr. Kemi make this video, all of una know Kemi and Davido. Kemi does not like Davido. Say because Davido insulted her. Davido no be mate. He cheat and say no Davido. I don forget wetin he tell Davido. There's something she told Davido or talk about Davido. Davido now blast her back, say she, na because she no get man wey dey kelewa am, na make Dr. Kemi no allow him to rest. That Dr. Kemi keep on dragging am. Make Dr. Kemi go find man first wey go dey kelewa am. So if you get man wey dey kelewa am, he believe say Dr. Kemi go leave am. So Dr. Kemi pick offense on that word. He did not like that word at all. He no like am. That thing wey Davido talk, oh, Dr. Kemi did not like it, so he dey blast am. So all of us know say Dr. Kemi and Davido, they get beef. There's something going on between these two people that we don't know. Some people dey try to, you know, figure it out. Wetin be the main thing wey dey make these two people settle? We know say Davido mama and Dr. Kemi, they be best friends, okay? And information reach our hand say na she talk am, allegedly. Dr. Kemi talk am say Mama Davido take overdose, they do party, she was upstairs before they run go there, bam, bam, bam. So Davido did not like that word wey Kemi come expose the mama on the media. Since that day, they come get quarrel. And he said Davido did not have respect for her. He dey talk to them anyhow, he dey curse am. So two of them get gbas gbos. So wetin dey bring today matter now be say, they say Dr. Kemi come beg or tell Sophia to come and release this deepest secret concerning Davido and Chioma pikin kpai. Now, all of us here for social media say Ifeanyi, him mama comot, him papa comot, he get minder for house. So Ifeanyi fall for where they dey baff for pole. So when he fall, na there, na him the pikin for kpai. Now, wetin social media dey talk today? They say 30 people, 30 BJ, 30 billionaires. As una plenty reach for that house, they say up till today, Davido never come out one day to come explain to people wetin true true happen to his son. Him papa no come out, no PA come out, nobody, lawyer, nothing. Nobody came out to give us the full gist of wetin happen to Ifeanyi. Now, people come dey drag now. Say there's more thing, that something actually happened to that boy wey no be poor. That Chioma and Davido know the full story of wetin happen. Say no be their narrative o. Na that one be their own now o. They say no be the narrative or the impression wey they give us or wetin they tell us. Say no be him happen. That something happened to that boy. Chioma and Davido know. And they refuse to come and address the issue for social media. Then now, Sophia dey talk say she know wetin really happen. That she's ready now to expose them. Now they come say Kemi come dey beg her say make e no expose them. I say, ah. He said because, say make una reflect and think back. Nobody know how the case close. Seven people or eight people wey they arrest, they release all of them. Nobody was charged. They don't know when they bury am. They don't know how they bury am. They don't know when they put am. They don't know where they not put am. They did not address. They did not tell anybody that everything that was going on on the social media was a rumor. So now she want to call out Davido. She say she want to call out Davido now to come out and explain wetin actually happen to pikin inside the pool. My people, una see the wahala don burst, because according to wetin dem dey talk now, dem dey claim now say no be pole na him pikin for kpai. Dem use pikin for something else. Na dem know. Me, I no know. Na wetin dem dey talk. I no go fit tell you say, I tell you, I tell una just, I say, don't ask for my opinion. My opinion no dey for this matter, because this matter is a very sensitive matter. They dey try drag this matter come out for social media. I don't know Sophia with Davido problem. Now, make I tell una something. If Davido ask of Sophia hand in marriage today, Sophia will not say no. Sophia will willingly, gladly marry Davido. Then all this secret now, you can't cover am, abi? You know, we can't leak am again. So because Davido did not ask of Sophia hand in marriage, he not marry Sophia, can't go marry Chioma. Now then, now if una can't get up, can't begin the, you want to bring secret of 2 years ago out. Wetin kpai Ifeanyi, wetin not kpai Ifeanyi. Anyway, wetin me see here na jealousy. If una ready for Sophia to confess, please put your comment. If you are very, very, very interested, you want to know wetin kpai this guy pikin, that you can't wait to know, because I see one woman wey e dey run go Davido house. He say na him neighbor. E dey ask them wetin happen. We hear wey dey ask help talk say na him friend Ediola baddest. Na him call am for phone wey take waka leave the pikin. We hear wey the cook talk say he waka leave the pikin for sitting room. So Sophia, you dey tell us now say it's all planned. Hey, na wow. So all those people plan na talk. So all this group of people, 30 people, 30 people wey dey work follow Davido, they all plan and kpai this boy. Is that what the people are telling us? So this boy was not kpai naturally, kpai for inside water. Say na they kpai am by theirself. Hey, weleke. My country people, this matter e pass me. E pass me. I no even know wetin to talk for this matter, because this matter e too dey sensitive. But wetin I dey talk now, I still dey talk. I dey smell jealousy here. Sophia, biko move on. Shebi no be your pikin dem kpai. No be Davido and Chioma pikin kpai. No be dem still marry each other. Shebi na their secret. Leave their secret for them now. Ewo, as they refuse to come to the social media, according to una, no, so una deserve to know. They're supposed to come and explain. So as Chioma, Davido, Adeleke, e papa, entire Adeleke family, as they come refuse now to come tell una the thing wey e kpai pikin. So wetin una wan do now? Una wan go dig wetin kpai the pikin come out to tell the whole world. Ngwanu Sophia, please, the door is open for you. Since you say you know and you are ready to expose, na Kemi dey beg you, or na Kemi dey tell you not to expose, or na him dey tell you to expose, no problem. Ngwa. Because Kemi sister say that pikin na girl, no be boy. That secret is going to open one day. But this pikin wey una dey die, so make una no forget say the pikin don kpai o. It's no longer here. And every day when I dey call that pikin name, the pain e still dey come to the mother. Don't forget that you guys are all mothers. I sure by now make una leave Ifeanyi alone to rest in peace. Biko, I beg you guys. I don't know What people try to get to this. You just want to get back to Davido and Chioma. But continue. We are all here. So they bring the news, my sister. I go dey follow you, dey carry am. Make una follow me share this video. Love and like it. Try to leave a comment for the comment section. Share this video. Tell me your opinion. What do you think about Sophia and the Davido saga? And I'll see you guys on my next video. Thank you very much and God bless you all. Bye, guys.